Nyob zoo nej ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa Hmoob txhua leej txhua tus nyob thoob plaws lub ntiaj teb los sis lub qab ntuj ntawm no. Hnub no kuv Npaj Lwj muab tsab xov no muab tshaj tawm rau peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau nyob thiab tau noog yom. Txawm tias tsab ntawv no kuj tau tshaj tau qhov twg tsis yog los thov peb ib tsoom niam txiv kwv tij neej tsa ho ua lub siab ntev nug yom. Qhov ntawv no yog kuv tshaj tawm me me los rau ntawm kuv tus kheej xwb. Muaj ib thaum kws uas kuv tau mus kuv Facebook yom, kuj muaj tau ib tug neeg nyob sab teb chaws Nraud nws hais tias nws yuav xa nyiaj los rau kuv, tab sis kuv muab kuv lub chaw nyob thiab rau qhov tso rau nws huv tib si, es nws hais tias nws yuav xa li tus nqe li 40 yom, nyiaj dollar los rau kuv no mas kuv hais tias ua li yog li ko mas kuv muab ntaub ntawv huv tib si rau nws no mas kuv muab tag nrho kuv cov ntaub ntawv rau nws lawm. Mas cov khoom kawg no kuv tso ntawm no yog nws xa tuaj rau kuv nws tias khoom no yom. Yog ko hnub no kuv muaj sij hawm kuv yuav muab tso rau saum huab cua rau peb tib neeg ntiaj teb tau noog thiab tau soj ntsuam mus lawm yav tom ntej. Qhov no yog ib qho uas lawv ua tias khoom dag noj dag haus. Ua ntej nws hais tias nws xa 40 dollar los rau kuv, es nws hais tias kuv yuav tsum them li tus nqe li 1500 nyiaj dollar yom, 1500 xws li lub nqe yog 36 triệu. Mas kuv them cov nyiaj no tso ntsa, ub yog tiền phí, yog tias tiền them nqe, nyiaj them nqe tso ntsa lawv tsev txais tau cov khoom ntawd los sis ntsa qhov chaw ntawd. Nws hais tias lub cov nyiaj no ntau kawg nkaus li nws yuav xa los rau kuv ua neeg siab dawb. Tab sis qhov ntawd kuv yeej paub tias yog nws yog ib tug tib neeg dag noj dag haus, es kuv muab tej no rau nws, nws tau sau ntaub ntawv ua ntaub ntawv tiav tiav li huv tib si rau kuv lawm thiab. Mas nws xa tuaj rau kuv soj ntsuam mas kuv saib mas yeej yog li lawm thiab tiag. Tab sis nws hais cov nyiaj no ntau dhau lawm, nws tseem kom kuv them cov nyiaj ntawd tab sis kuv xav tias tej no yog ib qho uas dag noj dag haus. Es kuv Npaj Lwm yuav los tau muab tham qhia rau peb tsoom niam txiv kwv tij neej tsa tau nyob rau peb lub teb chaws Nyab Laj ntawm no tau paub hais tias txhua nyiaj txhua zaus yog tias nej leej twg tau ntsib zoo li ib yam li kuv ntawm no no ces nej tsis txhob ua ne. Kuv mas kuv kuj tsis ntse kuj tsis txuam thiab tab sis kuv yog tus neeg nyob hauv ntsuab ntsab, es kuv kuj tsis ua thiab. Xws li tej lub thoob ntawm no yom, tsab kiag ntawm no kuv qhia rau nej hais tias, nws tias yog lub hnab ko ntim cov nyiaj ntawd nws muab ntaub ntawv foob los huv tib si rau kuv. Mas kuv hais tias xyov puas yog tiag thiab yog dag kuv tsis ntseeg. Tsab ntawv no yog nws qhov kws nws hais tias koj li ntaub ntawv kuv twb ua tiav tas lawm. Es nws hais rau kuv tias nws ua tiav tas lawm kom kuv nyob tos hnub ntawd txais nyiaj xwb, tab kom kuv them nyiaj li 36 triệu. Mas kuv xav hais tias kuv ua cov tis nyav yog kuv yeej dag kawg li thiab kuv tias tsis muaj nyiaj kiag li, yuav ua li cas kuv thiaj nrhiav tau txaus noj txaus haus rau koj no. Yog hais tias tej hnub txuas ntxiv kuv yuav muab nws cov tis nyav sau rau peb puav leej tau soj ntsuam yog cov no ib huam cov ntaub ntawv kws uas nws xa tuaj rau kuv. Nws tias nws muab doov tso ntawm lub hauj los sis lub hnab no hais tias cov khoom nyob ntawm lawm tsuas muaj koj tib tug paub xwb. Nws xa tuaj rau kuv sai sai li tau.